האלט מיט די משנה דף ע"ו עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש שליח ספאנסער רבי שלמה טויבין לכבוד התורה ולומדיה, אויך רבי יוסל באטניק בזכות רחל לאה בת בראנען לרפואה שלימה, לעילוי נשמת פערל חיה בת רבי אפרים פישל, זכות הגפן פאר יצחק יוסף בן רבקה. די הייליגע משנה, כל המנחות טעונות שלש מאות שאיפה, 300 מאל שאיפה, שאיפה וואלט געמיינט מען גייט מען לייגט אריין די קערעלע, אדער די קערנלעך זענען אויפן טיש, מען גייט אהין און צוריק. יו ראב איט אריין אין א הארד סורפעס. די שאלה גייט זיין אין די גמרא באלד טאמער דאס איז ווען מען גייט אהין פארווערד איז איינס בעק איז צוויי, אדער הין און צוריק איז איינס. סאו כל המנחות טעונות שלש מאות שאיפה 300 מאל מיט די האנט גייט מען הין און צוריק, וחמש מאות בעיטות 500 מאל דארף מען עס האקן. סאו אדער מיינט עס האקן איין וועג רש"י איז האקן מיט די האנט אזוי א באקס, צווייטע וועג איז א שטויס, נישט א שטויס באט איי געס לייק אזוי ווי מען צומאלט טרויבן מיט די פיס, whoever can handle that האט געקענט האנדלן ווען מען צומאלט די ווייץ מיט די פיס. סאונד ווי מיט די הענט, סאונד ווי מען צומאלט מיט די הענט. אזוי זעט אויס. מכה באגרופו שטייט און געשלאגן מיט די הענט, או בכף ידו, סאו ס'סאונד ממש ווי מען האט עס געטון מיט די הענט. שאיפה בעיטה בחיטין בשעת ס'איז נאך געווען ווייצלעך, מיט דעם איז אראפגעקומען די שאלעכץ איז אראפגעקומען זייער שנעל. און מ'האט עס געוואלט סעפערעיט ס'זאל זיין סעפערעט, מ'האט געוואלט סיפטן אראפצונעמען די קערעלעך די שאלעכץ פון אויבן, ממילא האט מען דאס געסאפענט. רבי יוסי אומר מ'האט עס געטון בבצק ווען ס'איז שוין געווען טייג האט מען עס גוט אויסגעקלאפט אזוי ווי מ'טוט מיט די מצות רייט מיט די טייג מ'האקט עס דארט מיט די אייזן, חוץ פון די די חסידישע ביי אונז טוט מען נישט אזוי אבער רוב פלעצער האבן די די גרויסע ריזיגע אייזן וואס האקט די טייג. וואס? פיניש איז? פינער. פינער? אקעי אזוי הייסט עס? אקעי. די גרויסע אייזן וואס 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 האקט עס צאם, און אזוי ווערט עס ווייך. סאו ס'איז דא א מחלוקת צו מ'טוט עס ביי די קערעלעך צו מ'טוט עס מיט די ווען ס'איז שוין א טייג. כל המנחות באות עשר עשר. אלע מנחות קומען צען איטש, חוץ מלחם הפנים ומחביתי כהן גדול, שהן באות שתים עשרה מ'האט געברענגט 12 חלות, דברי רבי יהודה, ביי די מנחת חביתין האט מען געברענגט זעקס אינדערפרי און זעקס ביינאכט. ר' מאיר אומר כולם באות 12, אלע מנחות זענען געקומען 12, חוץ מחלות תודה ונזירות שהן באות עשר עשר, זיי קומען יא אכט אכט, איטש פון די פיר סארט לחמי תודה זענען געווען צען חלות, א טאטאל אוו 40, צוויי סארט לחמי הנזיר זענען געמאכט צען חלות איטש, א טאטאל אוו 20 חלות. סאו תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, שף אחת, ער רוקט עס איינמאל פארווערד, אדער הין און צוריק, אדער איינמאל אדער צוויי מאל, וואטעווער, איין מאל די שאיפה, בועט שתיים האט געגעבן צוויי זעצעס. נאכדעם שף שתיים האט מען געגאנגען הין און צוריק צוויי מאל, און אן טאפ פון דעם איז געווען בועט שלש האט מען עס געהאקט דריי מאל. אזוי איז געגאנגען הונדרעט מאל. סאו וויפיל איז געווען די טאטאל? וויפיל מאל האט מען געמאכט שאיפה? וויפיל מאל האט מען געמאכט בעיטה? לאמיר מאכן א שנעלע חשבון. שף אחת איין מאל, טיימס א הונדרעט איז א הונדרעט. בועט שתיים איז זעצן איז צוויי מאל איז 200. סאו הונדרעט ענד 200. נאכדעם געווען שף שתיים 200 מאל הין און צוריק איז א טאטאל אוו 300 און בועט שלש גיבס באקסן 300 מאל א טאטאל אוו 500 סאו ס'איז 300 מיט 500 א טאטאל אוו 800 זעצעס. בעי רבי ירמיה, אמתיה ועשיה חד, גאוינג פארווערד און צוריק, איז דעט קאנסידערד וואן? או דילמא אמתיה ועשיה איז תרי, דעטס אלרעדי צוויי. מאי וואס איז די הלכה? די שאלה איז אויך לגבי די נענועים. ווען מען שאקלט, מען דארף שאקלען דריי מאל, איז הין צוריק שוין צוויי אדער איז הין און צוריק איינס און און איטס א טאטאל אוו זעקס צו א טאטאל פון פון דריי. די וואס טוען ניין יעדע מאל דארטן דריי מאל, דעטס אבאוו מיי פעי גרעיד, איך ווייס נישט פארוואס זיי טוען דאס, איך בין זיכער אז יעדער איינער וואס טוט עס האט זיכער א חשבון פארוואס ער טוט עס, באט איי געס יו עסק דעם. זאגט די גמרא תיקו, ער האט אויך נישט געוואוסט, זעסט? תיקו, בלייב ביי די שאלה. שאיפה בעיטה בחיטין, רבי יוסי אומר בבצק. איבעיא להו, האבן די ישיבה געפרעגט א שאלה, בבצק ווען ער זאגט, ווען רבי יוסי זאגט ביי די טייג, מיינט ער דווקא ביי די טייג ולא בחיטין אבער ביי די חיטין האט מען גארנישט געטון די פראסידזשער, או דילמא אף בבצק, סאו מ'האט עס געטון סיי ביי די ווייצלעך און סיי ביי די טייג. תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה, דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא, שאיפה בעיטה בחיטין, די תנא קמא האלט אז מ'האט עס געטון נאר ווען עס איז געווען ווייצלעך. רבי יוסי אומר, ער זאגט איבער די ווערטער נאכאמאל, שאיפה בעיטה בבצק נאר ביי די טייג, ווייל ווען ער וואלט געהאלטן אז ס'איז אויכעט, וואלט ער נישט געדארפט זאגן שאיפה בעיטה בבצק, ער וואלט געזאגט רבי יוסי אומר בבצק וואלט געמיינט וואטעווער דו האסט פריער געזאגט פלאס בבצק, היות ער זאגט איבער די העדינג שאיפה בעיטה מיינט עס נאר ביי די טייג נישט ביי די ווייצלעך. שטייט אין די משנה כל המנחות באות עשר עשר חלות חוץ פון די לחם הפנים די חביתי כהן גדול וואס זיי קומען שתיים עשרה 12 חלות. לחם הפנים פרעגט די גמרא בהדיא כתיב ביה שטייט בפירוש אין די פסוק אז ס'דארף זיין 12 שטייט ולקחת סולת ואפית אותם שתיים עשרה חלות. סאו דאס איז א פשוט'ע פסוק נאו אישו. חביתי כהן גדול אתיא לערן איך ארויס פון א גזירה שווה, חיכו חיכו מלחם הפנים שטייט חיכו ביי חביתן חק עולם לה' כליל תקטר, שטייט חיכו ביי לחם הפנים כי קודש קדשים היא לו מאישי השם חק עולם, לערן איך ארויס אזוי ווי די לחם הפנים איז געווען 12 חלות, אזוי אויך די חביתן איז געווען פון 12 חלות. כל המנחות דבעות עשר עשר, אלע מנחות אז ס'קומט 10, מנלן פון ווי ווייסט מען דאס? למד גמר, מ'לערנט עס ארויס מלחמי תודה. מה להלן, אזוי ווי ביי די לחם לחמי תודה איז עשר געווען 10 פון יעדע מין, אף כאן, אזוי אויך ביי די אנדערע מנחות איז אויך עשר געווען 10. פרעגט די גמרא, ולילה פון לחם הפנים, זאל מען עס ארויסלערנען פון לחם הפנים? מה להלן, 12, אזוי ווי ביי לחם הפנים איז געווען 12, אף כאן, אזוי אויך ביי די אנדערע מנחות זאל אויך זיין 12, א total פון 12 חלות. זאגט די גמרא, מסתברא מלחמי תודה הוה ליה למילף, ס'איז מער ענליך צו די לחמי תודה, ממילא גיי איך מיט זיין מהלך אז ס'איז נאר 10. און די גמרא רעכנט אויס א bunch פון code words, אזוי ווי איין ווארט וואס איז each א separate הלכה, שכן, יחיד. אנדערע מנחות און די לחמי תודה קומען אלץ פון א private citizen. די לחם הפנים קומט פון קרבן ציבור. די אנדערע מנחות און לחמי תודה קומען דורך דעם המתנדב. It's optional, ער ברענגט עס ווייל ער וויל, ווייל ער געהאט א סארערעס, whatever it should be, ער האט געהאט א נס. מה שאין כן די לחם הפנים איז א קרבן חובה, it's mandatory. די אנדערע מנחות לחמי תודה שמן דארפן האבן oil, די לחם הפנים האט נישט קיין oil. נפסל, די אנדערע מנחות לחמי תודה ווערן פסול בלינה אויב ס'שלאפט איבער די נאכט. די לחם הפנים איז געלעגן אפיציעל א גאנצע וואך, so לינה wasn't the issue over there. Number 2, שלא בשבת ושלא בטומאה, די אנדערע מנחות די לחמי תודה קומען נישט אויף שבת, קומען נישט ווען מ'איז טמא. זיי האבן נישט קיין זמן קביעה, אויב אזוי, דו ווילסט ווייזן א שכוח פארן אייבערשטן, ווארט ביז זונטאג, ווארט אויף פרייטאג. מה שאין כן די לחם הפנים איז mandatory דווקא אין שבת, און ס'ברענגט עס בטומאה, ווייל ס'איז זמנו קביעה משבת לשבת, אויב אזוי ברענגט מען עס אין שבת און אפילו בטומאה. פרעגט די גמרא, אדרבה, מלחם הפנים הוה ליה למילף, קען איך ווייזן פארוואס ס'איז ענליך צו די לחם הפנים, שכן הקדש. הקדש מיינט ס'איז קודש קדשים, די סיי די מנחות און סיי די לחם הפנים are in a category of קודש קדשים, די לחמי תודה זענען קדשים קלים. Number 2, לבונה, רוב מנחות דארפן האבן לבונה, די צוויי בזיכים וואס מ'לייגט דארטן אויפן טיש מיט די לחם הפנים איז אויך געווען לבונה. לחמי תודה האט מען נישט קיין לבונה. Number 3, מצה, אונז האבן געלערנט אין די משנה דף נ"ב עמוד ב', אז אלע מנחות קומען מצה חוץ פון די לחמי תודה וואס האבן חלות חמץ. So אויב אזוי איז עס מער ענליך צו דעם. ועצם, ס'קומט אז קרבן פאר זיך אליינס, די לחמי תודה, לאמיר טראכטן, think about the words, לחמי תודה, ס'קומט צוזאמען מיט א קרבן תודה, so איז אזוי ווי די U-Haul truck וואס קומט צוזאמען מיט די pickup truck, ס'איז א טפל צו די עיקר, אויב אזוי איז נישט א stand-alone קרבן. זאגט די גמרא, יא, האסט א גוטע list, אבער הנך נפישין, למעשה, די אנדערע מנחות זענען מער similar צו די לחמי תודה, מער similar ווי די לחם הפנים, ממילא גיי איך מיט די list. די אנדערע מנחות זענען גלייך צו די לחמי תודה מיט זעקס זאכן, יחיד, מתנדב, שמן, לינה, שבת און טומאה. די לחם הפנים נאר מיט פיר זאכן, הקדש, לבונה, מצה און עצם, ממילא איז מער מסתבר, מ'גייט ארויסלערנען דין פון די אנדערע מנחות פון לחמי תודה ווי איידער די לחם הפנים. זאגט די גמרא, ואי סבירא לן, אויב מ'האלט אז דבר הלמד בגזירה שווה, חוזר ומלמד בבנין אב, אז א זאך וואס איז א תלמיד קען ווערן א מלמד. אויב אזוי, א זאך וואס האסט ארויסגעלערנט פון א גזירה שווה, קענסטו נוצן נאכמאל, ער זאל זיין דער וואס ברענגט דיך די בנין אב. דער תלמיד ווערט א teacher. נילף זאל מען קען מען ארויסלערנען מחביתא כהן גדול. און מה להלן, אזוי ווי ביי די חביתן איז 12 איז 12, אף כאן זאל דא ביי די מנחות זאל מען אויך זאגן 12 זאלן זיין 12. זאגט די גמרא, מסתברא מלחמי תודה הוה ליה למילף, ס'מער מסתברא זאלסט ארויסלערנען פון לחמי תודה, שכן די אנדערע מנחות לחמי תודה ווערן געברענגט number 1 הדיוט, א private מענטש, א כהן הדיוט אדער א ישראל זענען included אין דעם לגבי דעם אלס הדיוטות, מה שאין כן די חביתן קומען נאר דורך די כהן גדול. די אנדערע מנחות און לחמי תודה קומען דורך שהתנדב, איינער האט עס מנדב געווען, ס'איז נישט קיין pressured זאך, ס'איז נישט קיין mandatory זאך. די אנדערע מנחות און לחמי תודה איז נישט חצאין, די חביתן האט מען געברענגט מחצית בוקר, מחצית בערב. Number 3, לפיגול, די אנדערע מנחות און לחמי תודה איז דא א דין פיגול, די חביתן איז נישטא קיין דין פיגול, פארוואס נישט? ביי חביתן ווערט די גאנצע זאך פארברענט, ס'איז נישטא, כדי ס'זאל זיין די דין פיגול דארף זיין א מתיר, עפעס וואס איז מתיר, in other words ס'גייט אויף דעם מזבח, און עפעס וואס איז ניתר וואס ווערט מותר צו עסן. דא איז די גאנצע זאך געווען אויף דעם מזבח, אויב אזוי איז נישטא די דין פיגול. Number 3, שלא בשבת ושלא בטומאה, די אנדערע מנחות און די לחמי תודה ברענגט מען נישט אין שבת און מען ברענגט עס נישט בטומאה. און היות זיי האבן נישט קיין זמן קביעה, האט מען עס נישט געברענגט, מוז נישט קומען אין שבת און מוז נישט קומען אין טומאה. פרעגט די גמרא, אדרבה, מחביתא כהן גדול הוה ליה למילף, וואס דארף ארויסנעמען פון די מנחת חביתן שכן עשרון? זיי זענען גלייך צו די מנחת פון די כהן גדול פון די מנחת חביתן, ווייל זענען עשרון סולת, דאס איז די שיעור קביעה ביי די מנחת חביתן, די אנדערע מנחות האט מען אויך געברענגט פון איין עשרון סולת אויב ער וויל, ער האט די option אויף ברענגען עשרון, מה שאין כן די לחמי תודה האט מען געדארפט ברענגען פון 20 עשרונים, so עס איז געווען סאך א גרעסערע שיעור. די חביתן, די אנדערע מנחות ווערן קדוש בקדושת הגוף ווען מען לייגט עס אריין אין א כלי, אין א כלי שרת, די לחמי תודה האבן נישט קיין קדושת כלי, זיי ווערן קדוש נאר דורך דעם וואס מען שעכט די תודה. number three, הקדש, די מנחת חביתין, די אנדערע מנחות זענען קדשי קדשים, לחמי תודה זענען קדשים קלים, און לבונה, די אנדערע מנחות חביתין, און די אנדערע מנחות אין די חביתין דארפן האבן לבונה, מה שאין כן לחמי תודה דארף נישט האבן קיין לבונה, די אנדערע מנחות אין חביתין קומען מצה, ברענגען מצה, די לחמי תודה קומען א חלק חמץ. ועצם זענען אלע א stand-alone קרבן מה שאין כן די לחמי תודה קומען אלס א טפל, הגשה, מען האט געברענגט די כלים וואס זיי ליגן אין דעם צו די south west די דרומית מערבית פון די מזבח, די לחמי תודה איז נישטא די דין פון הגשה צו די מזבח, ואילו אישים די מנחת חביתין האבן פארברענט אינגאנצן אויף די מזבח, די אנדערע מנחות האט מען מקטיר געווען די קומץ אויף די מזבח, און די לחמי תודה האט מען בכלל נישט געלייגט אויף די מזבח. והני נפישין, די זאכן זענען גלייך די מנחות צו די אנדערע מנחות צו חביתין, זענען מער ווי וואס זיי זענען גלייך צו די לחמי תודה, ס'איז מיר נאך אלץ דא איין זאך וואס מאכט מיך זייער וויכטיג וואס וויל מיך שטופן צו די לחמי תודה, הדיוט מהדיוט עדיף ליה, די יסוד אז אפילו די דין פון די קרבן אז ס'קומט אפילו דורך א הדיוט די אנדערע מנחות versus די אנדערע קרבן וואס קומט אויך דורך א הדיוט דאס איז די לחמי תודה ווי איידער צוצוגלייכן צו די מנחת חביתין וואס ווער ברענגט א מנחת חביתין? נאר א כהן גדול. אויב אזוי that separates it much more, לערן איך ארויס די אנדערע מנחות פון לחמי תודה, זיי דארפן זיין 10, נישט פון חביתין וואס דארפן זיין 12. ר' מאיר אומר כולן באות שתים עשרה, אלע מנחות זענען קומען 12, מאי קסבר, וואס האלט ער? זאגט די גמרא ס'איז דא צוויי מהלכים, אי סבירא ליה אויב ער האלט דבר הלמד די דבר הלמד בגזירה שווה, חוזר מלמד בבנין אב, אז אפילו ער איז א תלמיד קען ער אויסלערנען, יליף קענסט ארויסלערנען די אנדערע מנחות, מחביתא דכהן גדול, איך לערן עס נישט ארויס פון לחמי תודה וואס קומען 10, דהני נפישין ווייל זיי זענען מער similar צו לחמי תודה צו די מנחת חביתין ווי איידער צו די לחמי תודה. אי סבירא ליה אויב האלט דבר הלמד בגזירה שווה אינו חוזר ומלמד בבנין אב ער קען נישט ווערן א מלמד, יליף לערנט ארויס פון לחם הפנים וואס קומען 12, even though די לחמי תודה איז דא מער דינים וואס זענען גלייך צו די אנדערע צו די אנדערע קרבנות פון ווי די לחם הפנים. הקדש מהקדש עדיף ליה האלט אז די יסוד אז זענען די מנחות זענען קדשי קדשים און די לחם הפנים זענען קדשי קדשים, that links them together מען זאל ארויסלערנען איינס פון צווייטן ווי איידער ארויסצולערנען די מנחות וואס איז קדשי קדשים פון קדשים קלים די לחמי תודה ווייל מיט דעם זענען זיי גלייך. so מ'זעט דא די יסוד אז אויב ס'איז א תלמיד זאל נישט ווערן קיין רבי אליינס, יא טאמער דער שמועס טאמער ער קען ווערן א מלמד. פאר די מלחמה איז געווען א גרויסע עסקן אין די אגודה א בעל תשובה געהייסן דאקטער בירנבוים. ער האט געוואלט אויפטון, ער האט געפילט אז דא ווערן די אלע ניסטענס, די ציוניסטן, די מזרחיסטן האבן אלע געהאט עפעס that united them very strong, און ס'טראגט זיי אויף א שטארקע אופן, האט ער געוואלט איינפירן אז יעדע איינער זאל טראגן א certain קאפל, מ'וועט זען אין די גאס יעדע איינער אלע חרדישע אידן האבן די זעלבע קאפל, וועט מען פילן connected מיט די ארבעטן. די חסידים געווען זייער against דאס פאר צוויי סיבות, number one, נישט יעדע איינער איז די זעלבע, יעדע איינער קען האבן זיינע מנהגים, און number two, ס'איז א בעל תשובה, איז זייער חשוב, you know, but ווער מיר נישט קיין קיין מנהיג, ווייסט, ווער מיר נישט קיין דעה זאגער, גענוג, you're welcome, we're happy you're here, but ווער נישט דער רבי, זאגט דער תלמיד וואס ווערט דער רבי. so זיי קומען צום טיש פרייטאג צונאכטס אין באבוב גייט עס אז מ'זאגט, מ'זינגט א שטיקל, און נאכדעם זאגט דער רבי די שטיקל. יא, איין שטיקל מה ידידות, whatever it should be, און דער רבי זאגט עס נאך. so ס'איז געקומען דארטן צו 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 איש על מחנהו ואיש על דגלו, זיי זאגן איש על מחנהו ואיש על דגלו, און ער דרייט זיך אויס צו דעם דאקטער בירנבוים האט מען געזעצן אויפן טיש, לחיים טובים ולשלום, יא, איש על מחנהו ואיש על דגלו, יעדער איינער מיט זיינע מנהגים, לחיים טובים ולשלום, מיש דיך נישט אריין, לאז מיך, יעדער איינער זאל טון וואס ער דארף טון. למעשה די עצה, די מוסדות האבן אנגעהויבן די עצה. ס'איז, קום נענטער, מ'קען נישט הערן וואס דו זאגסט, שלום בעק, איך הער נישט, וואס? חוץ מלחמי תודה און נזירות, שם באות עשה עשה. פרעגט, זאגט די גמרא, לחמי תודה בהדיא כתיב, שטייט בפירוש אין די תורה, שטייט אין ביי די לחמי תודה ס'דארף זיין תרומה, והקריב ממנו אחד מכל קרבן תרומה לה'. לערן איך ארויס א גזירה שווה פון תרומת מעשר וואס שטייט אויך די ווארט תרומה, דארטן מיינט תרומה איינס פון 10, right, די רעגולער תרומה איז איינס פון 10, אזוי אויך די לחמי תודה שטייט תרומה זאל זיין איינס פון 10, אויב אזוי ווייסט מען אז מ'געט זענען אלע געווען 10. יעצט די מקור צו מאכן 10 חלות ביי די קרבן פון נזירות, דאמר מר אונז האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט לגבי די קרבן תודה שלמיו, וזאת תורת זבח השלמים אם על תודה יקריבנו ויקריב על זבח התודה חלות מצות בלולות בשמן, על חלות לחם חמץ יקריב קרבנו על זבח תודת שלמיו. so דער שלמיו בין איך מרבה, וועלכע שלמים בין איך מרבה? לרבות שלמי נזיר, אז ער האט אויך די דין אזוי ווי די לחמי תודה, און איך לערן ארויס אזוי ווי די לחמי תודה קומען 10, אזוי אויך די לחמי נזיר זאלן אויך זיין 10. קומט אויס לחם הפנים די חביתין איז יעדע איינער מודה ס'איז געווען 12 חלות, לחמי תודה שלמי נזיר איז יעדע איינער מודה ס'איז געווען 10 חלות, די אנדערע מנחות לויט רבי יהודה איז עס 10, לויט רבי מאיר איז עס געווען 12. so די פיר מנחות מיני לחמי תודה, די חלות, רקיקין, רביכו, חמץ, דארפן זיין 10 חלות each, א total פון 40 חלות. אמר רב טובי' בר קיסנא, אמר שמואל, לחמי תודה שאפאן ארבע חלות, ער האט נישט געמאכט 40, ער האט געמאכט נאר 10, יצא האסטו יוצא געווען, ער האט נאר געמאכט פיר, האט ער יוצא געווען. פרעגט די גמרא והא בעינן ארבעים, יעדער איינער ווייסט, פרעג עני קינד, האט ער געזאגט מען דארף האבן 40, וואס עפעס זאגסטו פיר? זאגט די גמרא למצוה, לכתחילה דארף זיין 40, but ס'איז נישט מעכב, as long as דו האסט פיר איז שוין גענוג. פרעגט די גמרא והא בעי אפרושי תרומה מיניה, מען דארף דאך אפשיידן א חלק, א 10% וואס מען דארף אפשיידן און געבן פארן כהן. וכי תימא דמפריש מכל חדא וחדא, מען נעמט פון יעדע איינע פון די פיר און מען נעמט אראפ א שטיקל און מען געבט עס פארן כהן. אחד אמר רחמנא, די תורה זאגט אחד מכל קרבן, אחד מיינט איין גאנצע, א בארכע, שלא יטול פרוס, עס זאל נישט נעמען א שטיקל, עס קען נישט זיין א שטיקל פון די חלה, עס דארף זיין א גאנצע. זאגט די גמרא דאפרשינהו בלישה, עס איז געווען, מען האט עס אפגעשיידט פאר עס איז געווען געבאקן, אויב אזוי האט מען אראפגענומען א גאנצע שטיקל פון די טייג און עס געבאקן separately, so עס איז געווען א total פון אכט חלות, די פיר גרויסע שטיקלעך, און נאכדעם געווען די קליינע שטיקלעך, פיר קליינע שטיקלעך וואס דאס האט מען געגעבן פאר די כהן. מיינסט ווען כ'דארף פרעגן א קשיא פון א ברייתא, האבן געלערנט כל המנחות שריבה במידת חלתן, יעדע אלע מנחות וואס מ'האט צוגעלייגט, לאמיר זאגן ער האט געמאכט 11 אדער 12 חלות אנשטאט 10, או שמיעט במידת חלתן, ער האט געמאכט ווייניגער, ער האט נאר געמאכט ניין, כשרות זענען כשר, but there's exception to the rule. חוץ מלחם הפנים וחבית הכהן גדול, ולחמי תודה נזירות וואס דארטן איז די number mandatory, ס'מוז זיין 10 and only 10. זעהן מיר אין דער ברייתא אז לחמי תודה וואס מ'האט געמאכט ווייניגער פון 10 פון יעדע מין איז פסול, נישט אזוי ווי שמואל האט געזאגט אז ס'איז גענוג אפילו פיר, זאגט די גמרא הוא דאמר כהאי תנא עיין ו' עמוד ב', שמואל האלט אזוי ווי דער תנא, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, כל המנחות שריבה במידת חלתן או שמיעט במידת חלתן, ער האט צוגעלייגט די number פון חלות אדער האט ממעט געווען פון די numbers פון חלות, כשרות זענען כשר חוץ מלחם הפנים וחבית הכהן גדול, וואס דעמאלס איז פסול אויב ס'איז נישט די proper number פון 12 חלות. ויש אומרים אף לחמי תודה נזירות זענען פסול אויב מ'האט געטשעינדזשט די number. שמואל האלט אזוי ווי די תנא קמא וואס פסל'ט נאר ביי די לחם הפנים און ביי די מנחת חביתין, אלע אנדערע לחמי תודה נישט קיין פראבלעם, ממילא האסט נישט קיין קשיא, האסט א קשיא אויף שמואל פון א ברייתא, ס'איז דא א ברייתא that backs אים, ווילאנג האט א תנא וואס איז נישט קיין וואס האלט אזוי ווי אים איז נישט קיין סתירה פון א צווייטע תנא. אמר רב הונא, מנחת מאפה שאפה חלה אחת האט נאר געמאכט איינס נישט 10, יצא האט מען יוצא געווען די מנחה איז כשר בדיעבד, מאי טעמא? ווייל מצות כתיב שטייט מצות אן א ו', חלות מצות בלולות בשמן, קען מען עס ליינען אזוי ווי ס'וואלט געשטאנען מצת, וואס ס'וואלט געמיינט איינס, so דא האסטו א רמז אין פסוק אז איינס איז אויך okay. מתקיף לה רב פפא, טעמא דכתיב מצות ווייל עס שטייט מצת אן א ו', פארדעם איז okay אויב ס'איז געווען איינס, אבער כתיב מצות ווען ס'וואלט געשטאנען די full מיט די ו', לא וואלט נישט געווען גענוג און די האבן עס געטשעינדזשט די number. והא גבי לחמי תודה דכתיב מצות שטייט אויך מצות ביי מלא, each פון די מיני לחמי תודה, ואמר רב טובי' בר קיסנא אמר שמואל לחמי תודה שאפאן ארבע חלות יצא, אפילו ס'שטייט מלא, זעסטו אז די פאקט אז ס'שטייט מלא אדער חסר doesn't change anything, זאגט די גמרא די פסק פון שמואל ההיא פליגא דינגט זיך טאקע אויף די פסק פון רב הונא, לשיטתו ווען די תורה האט געדארפט שרייבן מצות חסר ביי מנחת מאפה צו זאגן אז די מנין איז נישט מעכב, ער גייט זאגן אז ביי לחמי תודה שטייט מצות מלא איז די מנין החלות יא מעכב ווייל ס'שטייט ארויסגעשריבן מיט א ו' און אויב האסטו נישט געמאכט 40 חלות גייט עס זיין פסול. שמואל האלט אז אפילו ביי די פלאץ ווי שטייט מצות מיט די ו' איז די מנין נישט מעכב, אויב אזוי איז פיר ברויטן בדיעבד gonna be okay. און אפילו ביי מנחת מאפה די reason פארוואס ס'איז נישט מעכב איז נישט ווייל ס'שטייט מצות אן א ו', ווייל אפילו ס'וואלט געשטאנען מיט א ו' וואלט עס אויך געווען מעכב. Now just a touch of אביסל העכערס נישט ווייל איך פארשטיי וואס עס מיינט, אבער ר' דוד שמואל האט נאכגעזאגט קען איך עס נאכזאגן. ביי די ביי די די ווארט מצה בלשון יחיד איז אן א ו', right? ס'פעלט די ו' פון די ווארט מצות. באמת שטייט פון די ראדזינער די בעל התכלת שרייבט אז ס'מרומז דא די שם הוויה אן די ו', פארוואס? מצה באת בש די מ' צדיק איז הוויה איז י' קי. את בש מאכט די חשבון עט זיין י' קי, די היי איז נאכאמאל א היי, האסט א הוויה ס'פעלט דיך סך הכל א ו'. זאגט די בעל התכלת על פי קבלה די ו' איז מרמז אויף די קומות פון די מענטש, די צורה די קומה פון די מענטש, קומט אויס די מצה איז די שם הוויה אן די מענטש, אז ס'פעלט די ו' איז נישטא די מענטש. מיט וואס איז די מענטש מער ווי די rest פון די בריאה? די כח הבחירה, ער קען מאכן א decision, ער קען טשוזן, ער קען וועלן טוב פון שלעכטס. די אייבערשטער האט באשאפן אלע בריאים, קיינער האט נישט די כח הבחירה חוץ פון די מענטש. די חילוק צווישן מצה און חמץ איז לופט, time, right, ווען ס'יערט. ביידע זענען פון די זעלבע מין, די זעלבע recipe, נאר ביי חמץ איז דא מער לופט און ממילא איז געווארן חמצ'דיג און נישט קיין מצה. אוויר איז אזוי ווי א clean piece of paper, מ'קען שרייבן וואס מ'וויל אויף דעם, בעסער און שלעכטס, די זעלבע זאך מיט לופט, could affect for good און for worse. קומט אויס אוויר ווייזט נאכאמאל אויף בחירה. זעהן מיר אז די מצה די נקודה אין דעם אז ס'איז אן קיין בחירה. אז וואס די אייבערשטער זיך מגלה אויף כלל ישראל ליל הפסח מיט אזא מין קלארקייט אז ס'איז נישט דא קיין בחירה at all צו האבן די ברירה פון טון שלעכטס. You are inclined to do good אן קיין בחירה. דאס איז יעדע יאר ליל הפסח נאכדעם וואס מ'עסט די מצה אפילו אן א בחירה ווערן מיר automatically כולו טוב. זאגט נאך 7 טעג פון עסן מצה וואס איז כולו טוב, דעמאלטס איז מען שוין גרייט צו עסן חמץ, אריינצוגיין אין די עולם הבחירה. איך פארשטיי נישט פונקטליך וואס ס'מיינט, איך זאג עס איבער, יעדער זאל טון מיט דעם וויאזוי ער פארשטייט. אבער די ווילנער גאון זאגט, די ערשטע מאל שטייט מצות, מצות אין די תורה, ביי די מצוה פון מצה שטייט עס מצות אן א ו'. די צווייטע מאל שטייט, די ערשטע מאל שטייט מצות יאכל, שטייט עס אן א ו'. די צווייטע מאל שטייט מצות תאכלו, א לשון רבים, שטייט עס מיט א ו'. זאגט דער גרא, ווען דו גייסט געבן פאר דיך אליינס, גייסט מצות יאכל, גייסט עסן פאר זיך, זאל זיין וויפיל דו דארפסט האבן, נעם נישט צופיל, נישט מיט א משונה'דיגע ברייטקייט, שטעל צו פאר פסח וויפיל דו דארפסט. גייסט טיילן פאר יענעם, זאל עס זיין מיט א ברייטקייט מלא, מיט א שפע, זאל זיין מיט א ברייטקייט, יעדער זאל האבן וואס ער דארף. זאגט די הייליגע משנה, העומר היה בא מעשרון, די עומר איז געקומען, מ'האט גענומען א עשרון פון סולת, משלש סאין וואס מ'האט ארויסגענומען פון 3 סאה, so א סאה איז א גרויסע amount, פון 3 סאה after it was processed properly, איז ארויסגעקומען א עשרון פון דעם. so מ'האט געברענגט 3 סאה שעורים, מ'האט עס געזיפט, מ'וועט באלד זען 13 מאל, ביז ס'איז געווארן א special סולת, א real גוטע סולת. so פון 3 סאה האט מען ארויסגענומען 10% פון יעדע, מ'האט גענומען 3 סאה, so יעדע סאה האסטו באקומען 3.33%, יא, דריי, דריי און א דריטל. שתי הלחם האט נישט געדארפט זיין אזוי refined, שתי עשרונים משלש סאה, האט מען ארויסגענומען צוויי עשרונים פון 3 סאה, so ביי די שתי הלחם איז געווען צוויי עשרונים סולת, א עשרון פאר יעדע ככר, קומט אויס אז פון די איפה פון חיטין וואס מען האט געברענגט, דאס איז 3 סאה, האט מען ארויסגענומען א פיפטל, right? 20% איז א פיפטל פון 3 סאה, יעדע סאה האט ארויסגעגעבן 6.6%, double וויפיל מען האט באקומען פון די עומר. לחם הפנים איז געווען 24 עשרונים, 24 עשרונים, וואס מען האט ארויסגענומען 24 סאה'ן, און די גאנצע סאה, די יעדע סאה האט ארויסגעגעבן א עשרון, ס'איז 10%, אדער לויט די פריערדיגע חשבון 9.9%, very close to 10%, so די שתי הלחם איז געווען double פון די עומר, די לחם הפנים איז געווען נאך א דריטל מער, מער מיט צוויי חלקים. מאי טעמא, וואס איז די reason אז ס'דארף זיין 3 סאה שעורים פאר די עשרון סולת פאר די מנחת העומר, אז די תבואה וואס מ'האט געברענגט איז געווען 10 מאל מער ווי די סולת וואס מ'האט ארויסגענומען? וואס איז געווען אזא גרויסע difference פון וואס מ'האט געברענגט כדי צו באקומען די סחורה? ס'איז מרכיבין די מחדש וואס היודע די עומר, ס'איז נאך מתיר די נייע תבואה, so מ'ברענגט עס פון די fresh crop. אויב אזוי איז דא מער garbage און ווייניגער סולת וואס איז דא available. ביי די אלטע וואס איז מער פארטריקענט קומט עס ארויס מער. ווען ס'איז פארטריקענט איז דא די garbage, א גרויסע חלק פון די garbage פאלט אוועק, קענסטו ברענגען ווייניגער און האבן מער גוטע סחורה. ווען ס'איז זייער פריש, everything is fresh, איז שווערער צו separate ן. און משעורין אתי, קומט אויך פון שעורין, אויב אזוי איז דא מער סובין, מער garbage און ווייניגער סולת ווי חיטים. עשרון מובחר לא אתי, כדי צו באקומען א עשרון פון super סולת, איז נאר אלא משלש סאין, דארפסטו ברענגען פאר דעם צו באקומען די amount, דארפסטו ברענגען מער סחורה, דארפסטו ברענגען 3 גאנצע סאה. שתי הלחם איז גענוג שתי עשרונים משלש סאין. פארוואס? פארוואס טאקע? פארוואס די חילוק צווישן די תבואה צו די סולת איז א גרעסערע gap? כיון דמחיטין אתיא, number one, ס'קומט פון חיטין, אויב אזוי איז עס finer, דארפסטו נישט האבן אזוי פיל צו באקומען סולת. אף על גב דמחדש אתיא, און even זיי קומען אויך פון די חדש, שתי עשרונות אתו משלש סאין, עסט באקומען צוויי עשרונות פון 3 סאה. לחם הפנים מ-24 עשרונים, מ-24 סאין. מאי טעמא, פארוואס דארף מען האבן אזא קליינע amount פון תבואה versus די סולת? כיון דמחיטין אתיא האט צוויי מעלות. Number one, ס'קומט פון חיטין, which is cleaner. Number two, מישן אתא, ס'קומט פון די אלטע סחורה וואס איז אסאך מער פארטריקענט, איז עשרון מובחר אתא מסאה, באקומסטו שוין א עשרון פון super סולת פון 1 סאה אליין. So מיט דריי each פון זיי איז really געווען די זעלבע level פון סולת. כדי צוצוקומען צו די number, די level פון סולת, האט מען געדארפט ארבעטן ביי אנדערע, ביי שתי הלחם איז געווען available אביסל ווייניגער. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, כל המנחות שריבו במידת עשרונן, ער האט אריינגעלייגט מער סולת ווי א עשרון, לאמיר זאגן ער האט אריינגעלייגט אין די כלי סולת וואס נעמט אריין מער פון א עשרון, אדער ער האט אריינגעלייגט צוויי עשרונים אין צוויי כלים און ער האט געלייגט פון דעם א עשרון און א האלב אין א מנחה, או שמיעט במידת עשרון, ער האט אריינגעלייגט ווייניגער ווי די ריכטיגע amount, פסולות, איז עס פסול. טאמער ס'געווען ריבה במידת סאין שלהן, אויב ער האט ארויסגענומען א עשרון פון 4 סאה, די משנה געשטאנען מען דארף ברענגען 3 סאה, אויב ער האט גענומען א בארג פון 4 סאה, פון דארט האט ער ארויסגענומען זיין עשרון, או שמיעט במידת סאין שלהן, ער האט געברענגט ווייניגער תבואה וואס פון דעם האט מען ארויסגענומען די עשרון, כשרות, וועט עס זיין כשר, ווייל ס'איז נאר א תקנת חכמים ווי fine ס'זאל זיין, so אפילו ס'איז נישט געווען perfect איז אויך okay. העומר היה ניפק ב-13 נפה, די עומר האט מען דורכגעזיפט 13 מאל, שתי הלחם, בשתי, עס איז געווען ב-12 מיט 12 זיפן, ולחם הפנים געווען ב-11 מיט 11, מיט נאר 11 זיפן. ר' שמעון אומר לא היה להן קצבה, ס'איז נישט געווען קיין certain amount, אלא סולת מנופה כל צרכה היה מביא, מ'האט געדארפט ברענגען די בעסטע מין סולת, אויב דו קענסט עס ברענגען פון די market that's fine, מ'דארף עס נישט זיפן בכלל, די number, די goal איז געווען ס'זאל ארויסקומען clean ע סולת, שנאמר שטייט אין פסוק ולקחת סולת ואפית אותה איז משמע ולקחת sound אזוי ווי א לשון פון קויפן פון די גאס, עד שתהא מנופה כל צרכה, די עיקר וואס איך זוך ס'זאל זיין clean סחורה און טאמער ס'איז clean ווייל דו האסט עס פון די store איז אויכט okay. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, די סולת איז געווען מנופה בדקה בגסה, בדקה בגסה, מ'האט געטאנצן, מ'האט גענומען קודם זייער א fine, וויאזוי זאגט א זיפ, א sifter, און נאכדעם איז מען געגאנגען צו מער א דיקערע, צוריק צו א דינע, צוריק צו א דיקערע. רבי שמעון בן אלעזר אומר שלש עשרה נפות היו במקדש זו למעלה מזו וזו למעלה מזו, they are different sizes, עליונה קולטת סובין, תחתונה איז געווען קולטת סולת. סאו סתם רב סטעפאנסקי האט געזאגט אז ס'איז געגאנגען אזוי ווי עדפאש, מ'האט גענומען א זייער א fine one, number one, on the scale from one to 13, און נאכדעם האט מען גענומען number 13. געגאנגען number two, number 12, number three, number 11, אזוי האט מען אראפגעארבעט. so מ'האט געוואלט פטר'ן דא, ווען מ'האט געטון די sifting process צוויי זאכן. number one האט מען געוואלט אראפנעמען די סובין, דאס איז די garbage, די שאלעכץ לאמיר עס רופן, וואס קומט פון די סולת, מ'וויל ארויסנעמען סולת, אדער די שאלעכץ וואס ליגט פון אויבן. number two, ס'דא אזוי ווי א זייער דינע מעהל, אזוי ווי א שטויב ממש, א powder, וואס איז גארנישט, ס'איז מער ווי די סולת, it's not even qualified, ס'האט נישט קיין שייכות מיט קיין סולת, וואס? I'm sorry. so די דיקע נאפ, די דיקע לעכער האט האבן געוואלט אז די שמוץ זאל בלייבן פון אויבן, די real fine ones האט מען געוואלט די powder זאל ארויסגיין פון אונטן און מ'זאל בלייבן מיט די סולת. so די דיקע, די דינע האט מען געוואלט אז די סולת זאל בלייבן פון אויבן, די שטויב זאל ארויסגיין, ביי די דיקע האט מען געוואלט די שמוץ זאל בלייבן פון אויבן די מעהל זאל אראפגיין. נאכדעם וואס מ'האט עס געטון עטליכע מאל הין און צוריק איז עס געווארן זייער זייער fine. ס'דא א גרויסע מומחה אין כשרות הייסט רבי יחזקאל אורבאך, ער איז אין לעיקוואוד, איינער פון די, כ'מיין ער ארבעט פאר די OU, I'm not sure. א גרויסע גרויסע מומחה, ער געבט שיעורים אין סטאלין, רבי דוד שמיל האט אים אסאך מאל האט געהאט אישוס מיט אים, די seltzer, האב איך געהאט א issue, רבי דוד שמיל didn't like it, די OU seltzer, האט אים ארויפגעלייגט אויפן טעלעפאן, און יא, seltzer איז OU, it's perfect, flavored seltzer with OU is fine. על כל פנים האט ער געזאגט אז די אחינו הספרדים עסן נאך די rice אין פסח, אבער זיי זענען עס בודק עטליכע עטליכע מאל. ס'איז דא א וואס? זיבן מאל? ס'איז דא א ווידעא ווי מ'זעט ווי א איד איז בודק די אורז, די rice, די פיפטע מאל האט ער געטראפן א ווייצל. ס'הייסט ס'דא א, ער האט אוועקגעשטעלט א ווידעא פארדעם, ער איז דורכגעגאנגען איין מאל און נאכאמאל, so כדי to be the real fine זאך דארף מען עס גיין עטליכע מאל, so קען מען פארשטיין בית המקדש האט געדארפט זיין די best סולת די highest level, 13 מאל. געשטאנען אין די משנה רבי שמעון אומר לא היה להם קצבה, ס'איז נישט געווען קיין special amount, קענסט אפילו קויפן אין די גאס, ולקחת סולת ואפית אותה. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט ביי די לחם הפנים ולקחת סולת ואפית אותה, מלמד שנלקחת סולת, מען קען עס קויפן פון די גאס, אויב דו האסט סולת available אין די store קענסטו עס קויפן, ומנין שאפילו חיטין, טאמער מען מעג קויפן גרייטע גרייטע ווייצן אין די מינימאלע זיפן נאכדעם, even though ס'איז שוין נאכן טחינה, תלמוד לומר ולקחת מכל מקום, נישט קיין חילוק, אפילו חיטין קענסטו קויפן אין store, I don't care what you do, איך דארף זאלסט האבן סולת, גייט מיך נישט אן וויאזוי דו האסט עס געטון. יכול אף בשאר מנחות כן, קען מען קויפן גרייטע חיטים פאר די אנדערע מנחות, תלמוד לומר אותה, דא איז דא דער reason ביי די לחם הפנים איז דא א special ווארט, קענסטו קויפן חיטים, אנדערע מנחות לאז איך דיך נישט טון. פארוואס האט די תורה מיקל געווען ביי די לחם הפנים אז ס'קען קען קויפן אפילו חיטים, מפני החיסכון, כדי צו שפארן געלט, לאמיר געדענקען די לחם הפנים איז געווען כסדר, מען וויל שפארן געלט, ס'זאל זיין cheaper האט מען נישט געוואלט מען זאל דאס טון, א deli איז סאך טייערער די פלייש, פארוואס גייען די butcher דו מאכסט עס, דו קויפסט עפעס ready, דו צאלסט פאר convenience, אויב אזוי האט מען נישט געוואלט מען זאל קויפן פון די טייערע סחורה. מאי מפני החיסכון, יאסי איז אויך געווען די שווער די קשיא, וואס מיינט די ווארט? וואס גייט אים אן אויב ס'איז דא, ס'פעלט אביסל געלט, מ'צאלט אביסל מער? אמר רבי אלעזר, התורה חסה על ממונן של ישראל, די תורה האט געוואלט מ'זאל נישט spend ן waste ן סתם קיין געלט, און אזוי ווי די לחם הפנים קומט אן יעדע וואך, און לאמיר געדענקן, מ'דארף האבן 24 עשרונים, איז עס זייער א טייערע זאך. אויפן חשבון פון ציבור, to do that so often האט מען נישט געוואלט מ'זאל spend ן געלט, אבער אויב איינער קומט איינמאל א יאר, ער ברענגט א קרבן תודה, צאל אביסל מער געלט, ס'איז נישט קיין פראבלעם, ס'וועט קיינער נישט bother ן. היכי רמיזא, וויאזוי איז דאס מרמז א פאר שעה צינד אן די phone, התורה חסה על ממונו של ישראל, so די רבי סטעפאנסקי האט געזאגט I'm gonna push some buttons, האט ליב צו trigger ן די עולם, זאגט ער אז אז בעצם די real מרא די להלכה, אזוי זאגט ער, at least מסורה נישט אזוי, נישט יעדער איז מקפיד אזוי שטארק אויף מסורה, אבער על פנים זאגט ער איז געווען די lettuce. די גאנצע כריין, זאגט ער, קומט פון דעם ווייל אינדערהיים איז נישט געווען אין Europe איז נישט געווען קיין lettuce, האט מען גענומען כריין אלס א רמז, מען מאכט אזא עסק, ער זאגט אז ס'איז א רמז דא, ס'מוז זיין דא א רמז, התורה חסה, די תורה האט געוואלט זאלסט האבן lettuce, דאס איז די ריכטיגע וועג. Okay, אויב ס'איז נאך almost חודש נאך אלץ 30 טעג פון פורים, so יא, זיכער גוט. התורה חסה ממונו של ישראל. היכן רמיזא, ווי זעט מען דאס א רמז אין די תורה? דכתיב שטייט אין פסוק ביי די מי מריבה, די אייבערשטער האט געזאגט משה רבינו זאל רעדן צו די שטיין ארויסנעמען וואסער, והשקית את העדה ואת בעירם, די אייבערשטער האט זיך געזאגט אפילו פאר די בהמות, פאר די פרנסה פון די אידן, אז מען זאל צאלן אזוי ווי ס'דארף זיין. שכוח קלמן, on that note, הדרן עלך אלו מנחות נקמצות, הדרן עלך אלו מנחות נקמצות, הדרן עלך אלו מנחות נקמצות. Now, מ'האלט דא ערב פסח איז אויך א זמן פון אסאך רוחניות, והשקית את העדה, אבער מען בעט די אייבערשטער זאל אויך געדענקען די בעירם, מען זאל געדענקען די חלק הגשמי, ס'זאל זיין א שפע גדול מן השמים, יעדער זאל האבן וואס ער דארף. On that note, thank you for listening און א גוטע וואך. קדיש!